Haino hailam sogo khajani takute bukuk songrongno somong channel tini khe tui phaijauka Gangla kotor songoi jana hnai phaidingkan video pa sak norok nai tongde ang botiki songoisa tamokai songoisa norok nugui manana nahade ang oro nakha Gangla thaibrei ekdom kaham kaham kotor kotor tabuk ekdom obono kaham ke helep granai rubui khai no helep granai nahadi helebui nakha ekdom rubui khai no helep ka kiting khai no helebui nakha norok no phunuga na ang kaisa bosok patla ke helep ka nahadi mo hake building khai ang helep ka gobono tabo sugranai sui norok jodi no khana ni kiri khangkai subai tuyo phano chomoi toni mano kisa krak nai haipano tuyo chomoi tong rak sauta haipano buti krang kai nongkhoro haya kai ba norok sombai pano kisa bului buti khibe dita aba hakeno nahade ang suina kha suina oi angke sombai se kha buti no rohnai norok khaja gyang kai to mane norok khasai mano kai to norok direct no songi mano kai angkai kisa khaja go kharok chai mi angu aboni bage ang som kisa bului ri rekha kha buti no rohna bage o Gangla no som buli rekha kai bini bono noromoi buti nongkhoro kha nongkhota aba hake gang buli rekha na hai buli re ma si norom mungjak khang ka kisa bul khata bu ang hanya hai tabo hanya hai bul phi ka hang kai sapire khai bul khang kai butui nong khoro norok no phunuga na ang butui na hadi I ko butui khrang na hadi butui khrang nong khor jong norok nu khana obo hai ke nong ke tabo ta kisa sapi granai taisa sapik bai na hadi butui te bo kobang ma nong khor kang ke tabo norom haing khana hadi Gangla bo ke tabo obutui ni te ke jaga sebui ti saisine ang nadi te kaisa takariwa ang sewunya ka butui khibir ka butui ni ti sawunya ka ka angoro kisa aluk ri chanai na hadi aluk no bang rubui kheno heleb ka kolok khai ge aluk bai kheno Gangla thogo ge yango na khang songnani bagai moso katang phekong na ka pias tarpore berma bokor khibe oi kaham kai bopor theke suina kang kai ang o akran bai chanai na hade o akran baksa kai loita akran no baksa kai lucha no ebo haino je phanong tho to ba o akran na kha ang ge kolok ba bara khai rawe ang tuyo somoi ton kha somani yaglo kaham kai suina kha ge taw songnani bagai ang karayo thogrka taw thok gobang no nango ke khasanan hingkai thok gobang hingkang kai ke khamui rok thogota ba hai Gangla rok getai thali bobu barok phanang thang ba blai phanang thang oba hai ke khajati hingkang kai thok gobang kai kisa thogota ge cherem kai songisa khai ba thogo aba hai ke na hadi pyas ri rekha pyas na mane yagulo hingkang moso kathang phekok jang no bri rekha pyas be baksa kisa seri yogina na ni hinai bonobo hadi aba haike inke obon poreng kai pias kisa saksi moso kisa saksi khang kai no ang Gangla no ri nai ta na hadi kisa koli nai khang kai kisa saksi hai engkha ngai ta sa tonai tonai obo haike na hadi kisa hai engai haikya saksi hai engai inke o jorao tabu berma puilari ri nai kasa ngai haikya ba ko na hadi berma ekdom bokrok khibino bopor thegi sujak inke obono thokutungo rekhang kai berma kha tar no goli thango obon bagai mo haike goli rekhaina geli thango ta ke o jorao berma ro khamya sini kang tabu Gangla no ri sinai nahadi Gangla ri bai kha je tongmani obono tabo kaham kai mix khai renai puila thok bai puila mix khaimani yagulo som sutui rwana kaisa koimung norok ni thani norok jodi na ani channel katalangai tongkha kai norok ani channel subscribe khai redi ta ani video rong naijagi tongkhai bo norok ani video no like riya ta tongdi kete share khaji nong ni friends te family rong no norok ni hamjamang belai nango asek no hambai na dang som চামচ কাইসার ওই মুইনো ন সারে som রাখা চামচ কাইসার ওই তাকি সারখা তারপরে সতই রেখা আম পরে খাইনো তাবু বন মিক্স খাইনাই মিক্স খাই খলবই তন্নাই কেন রং নাংখাকে জিরা পাউডার রফানো রইসাই মানো হায়াকে পিয়াজ সমার অপূর্বরি সুমরক দালগই সমাজ রইসাই মানো গাংখাই কোনো রলিয়া সিম্পল কানি সংকা নরকনি ঠকজতে নরক সাদি মহাই সিম্পল বেলাইন ঠগো খলবই রে মানে ইয়াগুলো অঙ্কে কলই নাই খাংকে মহাই এনখা না হাদি
tabuk bono kol nai haino hai ingke kol yangke tola srabai thanai jengke ang horbo medium khaino tonkha karon bwtui koran bla bwtui sebi najak gangla no aboni bagai ingke obo thok bai simi simi muphunai tai kuno tui kwrui oro aboni bagai hor kom khaino ang songnai ingke obo haike no kol iri bai khangke tabo ang haino hai taisa kholobai review ka nahadi kholobai nai khuloka angke gangla munani color haingkha oino color haikisa angkha tangke tabo khe tai kholob liya tam bagen kholob angke ekdom color sitrang thanai jengkai tai yango gangla bo munani digi thangkangka ang akran dirikha akran bo muna nango norok nangkhai songya jinis sakang akrano baji phan naimano gangkha mo hake rekhani motom jago hninai ang akran bahai motom jago hninai bo hake no songkata bajiliya akrano ge nahadi mo hake no truk truk hor kom khaino ang kolo kokoli ro srap chang kholob liya tai kholob kangke gangla oino color nai haike khabo khanai hininai obo haike no ang kholob liya tangke tak bono hor kom khaino srap sa por por khaino kol naita ge obo haike no nahadi mo haike no toni tonkha nya tabu koli nai khangke nahadi tola saksi haingkha iko obo haike kasa khlainai ta ase kasa khaigela ang agin ani video rok tongo ekdom kasa khaisajak abo kha ekdom khaya ekdom baja kalai ta gangla baja abo hingke tabo hingangkai ase baja kasa khaya mo khai baja mui nyong sinai nahadi mo haike nahadi norok nugui tong khana saksi uma hai hingangkai kheno thogota gangla no akran chudono kasa khai baja ngai thangka bajia phano mane oro hor kom khai rei tonjang mani bagai nahadi mo haike geta tai srapsa munui si thangka mui to norok no phuno ganang akran bo nahadi ekdom kasa khanya bajangai thangka akran bo ekdom munui thangka mo haike sa sinai ang tai kuno taisa kasa khailiya ta mo haike na sa sinai hor op khairka ang ge hor op khayang kaisa plate tik khlaina ka nahadi busuk kothok aluk to ekdom subuk ke munkha te akran ro kasa khai baja haing thangbai kya gangla bai baksano gangla no khas kasa khlailiya khakhayo norok buji mangkhana taisa malai phine norok bai haino hai next video o asuk no hambai।